Twabonye ikipe ya Arsenal yatsindaga ikipe ya Fulham ibitego 2-1, tubona ikipe ya Wolves yatsindaga ikipe ya West Ham igitego 1-0, tubona nanone ikipe ya Man U yatsindaga igitego 1 na Nottingham Forest. Iyo niyo mikino yari ibaye muri iri joro ryakeye. No munsi hateganijwe imikino. Southampton iraza kuba yakira ikipe ya Crystal Palace, naho ikipe ya Bournemouth iraza kwakira ikipe ya Ipswich Town. Brighton iraza kwakira ikipe ya Brentford. Man City idafite Erling Braut Haaland iraza kuba yakira ikipe ya Leicester City. Ntabwo mbizi niba iri buhave niba iri buhanyure gute, I don't know. Ya Liverpool iraza kwakira ikipe ya Everton. Match navuga ko ariyo match ikomeye y'uyu munsi kubera ko Everton ntabwo ari agakipe koroshe muri iyi minsi gasa n'akaryana, ariko mbibutse ko English Premier League yamaze kujya mu maboko ya Liverpool. Bisa n'ibyarangiye byamaze kuba confirmed, igikombe cyamaze kugira ahantu gihererera. Naho muri Copa del Rey ikipe ya Real Madrid yaraye ihagamwe n'ikipe ya Real Sociedad ibitego 4-4. Ngira ngo Tchouameni yabonyemo igitego, Bellingham yabonyemo igitego, ntabwo nibuka n'abandi, ariko wa Rodri ashobora kuba yabonyemo igitego. Birangira ari ibitego 4-4 ikipe ya Real Sociedad, ariko haje kuba agreement y'ibitego ya penalty 5-4, bagiye muri extra time birangira bibaye ibitego 9 ku bitego 8. nuko nkuko byagenze. Ubu hategerejwe ikipe ya FC Barcelona iri buze gukina n'ikipe ya Atletico Madrid. Aribaza mbese Atletico Madrid niyo iri buze gusanga Real Madrid kuri final, cyangwa ikipe ya Barcelona niyo iri buze guhurira n'ikipe ya Real Madrid kuri final. Iribazwa, wowe sinzi uko ubitekereza, nawe ufite uko ubitekereza. Ikipe ya Real Madrid n'ikipe ya Barca nizo twifuza kuri final, kuko niyo derby nziza, niyo derby maze kubona ko ari derby iryoshye. Ejo ikipe ya Chelsea iraza kuba iri gukina n'ikipe ya Spurs. Dutegereze ko wenda Chelsea ishobora kuba yaguma muri Big Four, ntawamenya, ariko birashoboka.